Awe nos tin un hende ku nos ta pone den spotlight. E hende aki ta Dusela Smith. Dusela, abo ta e hende ku nos tin komo e persona, entre otro, ku semper tin e amor pa tur su koleganan. Dusela, nos no ke pa bo kambia. Abo ta e hende ku ta ker, bo tin e karisma, bo ta e hende si ku bum bum bum, Pero den e bumi nos ta stima bo masha hopi mes. Anto awe ki nos ke pone bo den spotlight hunto ku tur koleganan sa ku nos stima bo masha hopi mes anto ku nos tei pa bo manera bo tei semper ku nos. Sigui ke bon trabou, sigui ke amor ku bo tin pasobra e amor ei nos lo no ke perde. Hopi love pa bo. Awe riba e dia di amor mi ke yama un danki na tur mi koleganan i tambe dòkternan di afdeling C dos pa sigui demostrá profesionalismo i tambe amabilidat tur momento. Ku e amor sigui reina i resaltá pa tur pashèntnan i tambe babynan resien nasí. Ban sigui brinda un bon servisio kada momento. Bosnan ta master. Kòrda, amor nos tin ku demostrá kada dia di nobo i no awe so. Felis dia di amor. Di parti di Ronald McDonald's nos ta desea tur nos dokternan y enfermeranan un Happy Valentine di nos curason pa boso curason. Marilyn, awe dia di amor mi ke pone bo in het zonnetje. E ultimo bia ku nos a traha huntu tabata top. Bo a hasi un bon trabou, bo a traha ku amor. Laga pa nos sigui asina. Den futuro tambe. Ta p'esei mi ta dedica e dia djawe na bo. Dia di San Valentino. Happy Valentine's Day. Awe riba dia di San Valentino mi kier a manda hopi amor pa kada un dje miembronan di Comision Social, CMC. Di e forma aki mi ke yama bosan danki pa tur loke ku bosan ta hasiendo, pa bosan esfuerso, pa bosan tempu, pa huntu nos por sigui organisa aktividatnan pa nos koleganan pa asina nos purba uni nos koleganan mas i mas. Ok, disfruta di bosnan dia awe, hopi love pa bosnan. Riba e dia awe di amor, mi kier a trese mi team di ICT den highlight, mirando ku nos a pasa un aña hopi turbulento, no solamente ku e pandemia, plus tambe implementashonnan di sistemanan nobo di CMC, pero tambe nos a pèrdè un kolega, un famia, ku ta Juffrouw Rosaima Vigilia. Den e pèrdida aki nos a siña di bin huntu komo manera un famia i sostené otro. Den kuadro di esaki nos no por elogiá e kabes ante e pia no, e mannan ka nos ta un team. For di service desk na tap team, for tap team na heks team, for heks team na nos administratieve medewerker ku ta señora Marie Kuster Liu, tambe na nos kabes dinámiko ku ta meneer Elmer Kwidama. Di mi kurason na bo kurason mi ta desea bosnan un felis San Valentino. Sí, awe dia di amor. Aris, abo mi ke rekonosé riba e dia aki. Ounke tur bo otro koleganan tambe tin amor p'e trabou, pero mi kere rekonosé abo ku semper ta kla pa yuda ki ora ku ta nos por yega serka bo. Einan bo ta demostrá e amor ku abo tin pa e pashèntnan i tambe e rèspèt ku bo tin pa ku e boluntarionan. Danki p'e bon trabou ku bo ta hasiendo i pètje af pa bo riba e dia aki. Felis dia, awe ta un bunita dia, awe ta dia di amor i tambe dia di amistad, un dia masha masha leuk, masha dushi mes, ta p'esei mi ta kere Duna elogiá dos persona akinana ku mi ta apresiá mashá, ku ta un kolega di mi ku yama Monique, Monique Martina, i tambe un otro kolega di mi ku yama Ruchella Winkelaar. Sí, mi ta hopi hopi kontentu di ta traha huntu ku nan, nan ta hende hopi dushi. Tambe mi tin otro vários koleganan tambe ku mi ta traha huntu kuné, tambe ku mi ta elogiá hopi ku ta Anaïs ku Sharelis. Anto tambe ku Queenisa, si Queenie. Kende nan tambe ta dushi, nan ta traha hende masha dushi mes. Mi ta apresiá, nos ta traha hopi dushi, nos ta hopi sopòrt den trabou ku eseinan. I mi ta hopi, hopi, hopi kontentu ku nan i mi ta stima nan. Mi ta spera ku nos amistat tambe lo keda mesun dushi i mesun bon manera e ta awor aki. Thank you. Brasa ku sunchi ku bo sa, keda mesun dushi hende ku bo sa ta. Love you. Nos kier a desea di Creator Afdeling meneer Luti un felis dia di San Valentino pa tur su trabou ke ta hasi ku amor. Ku hopi kontentu, ku hopi atenshon. Nos ta apresi'é hopi riba afdeling aki. Ki ora ku nos wak e tin un smile, e ta kumindá, e ta alegre, e ta laga bo dia tambe pasa hopi alegre. Felis Dia di Amor!